tsun ra na re, ya hte ten gaw, anhte dai ni dai Japan mungdan kaw nga nga ai hpung masha ni hta, anhte tsawmra mi anhte n chyi n mu hkrum ai lam ni anhte nga ai i, langai hte langai n pyaw n gawn hkat ai lam zawn re ni, bai na kanu kawa kin jinghku jingyu hkungga de rai timung na, dai n nga mat ai zawn re shiga ni anhte na lu ai ten hta yawn ai, nkau mi mu ya bungli bungsi hte seng na, nkau mi mu ya visa hte seng na, hkam la lu ai lam ni rai n nga ai shi majaw, amyu myu myit ru ai lam ni nga na re. Rai timung, Yehowa Karai Kasang gaw ngwipyaw simsa madu, hpaji dawk ai wa rai nga ai hte maren, anhte ndai Shalom ngu na anhte ndai tsun ai rai nga. Israela amyu masha ni mung, yan na mu shagu, hkrum shagu, shanhte ndai Shalom, Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai gaw nang hta nga nga u ga, ngu na ndai lam hpe e anhte ndai tsun ai hku re. Dai rai majaw gaw, ya dai ni, anhte langai hkrai mu, ya rawt tsap rai timung na, hkying ten shagu chyeju shakawn ai hte Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa ai lam manang wa kaw nga nga u ga, ngai hta mung nga nga u ga, ngu rai timung, anhte rawt tsap nna, manu ai ni lai i, manu ni gaw hpan ra, rawt tsap rai timung na, anhte shawng hpang bai hkra, grup yin dang shakram ga, anhte. Grai chyeju kaba sai. Ya anhte hta e byin nga ai, n pyaw n ngawn ai, ru ai yak ai, jam jau ai lam ni mahkra hte gaw, Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai hte, dai lam shagu hpe awng dang tawt lai lu u ga, ngu na mung akyu hpyi ai hku re. Ya dai ni myit sha tsun ai, anhte ya ndai Japan ga kaw e du ai, buga hpung gaw de ai pyi ya na i, nawku hpung hku na nga mat wa ai, ya du wa na 2017 ning hta gumhpraw Jubli hpe anhte galaw na re. De shawng kaw na anhte du shajang sai, nkau mi 84, 5, 6 kaw na du ai ni nga sai. Rai yang she, ndai gaw hpa baw dang nga, anhte shaning hku tsun ga nga, three decades, ဆယ်စုနှစ် 3 ခု i, anhte three decades ndai 30 ning ga de pyi anhte ndai rai wa sai hku rai nga. Dai re majaw, anhte mung asak kaba wa sai. Anhte a kanu kawa kin jinghku jingyu ni mung asak kaba wa sai. Ya dai ni ana ahkya lam amyu myu hte rai timung na, anhte i n nga mat wa sai, ndai lam gaw byin na, byin wa na sha rai nga ai. Ya ndai kaw e nga du ai ya nkau mi shaning 7 ning jan tim, buga de kalang mi mu bai rai n du shi ai zawn re ni mung nga na re. Timung dai kaw e tinang a kanu kawa ni, tinang asak kaba wa ai hte maren, kanu kawa ni, kin jinghku jingyu ni mung asak kaba wa ai re majaw, ndai zawn re si hkrung si htan ngu ma gaw, anhte mungga hta tsun dat ai hkrum kaba na sha rai nga ai, dai matu anhte hkyen lajang nga ai. Bai na ya dai ni anhte ru ai yak ai jam jau ai lam ni anhte nga ai, aten ladaw shagu hta e ndai lam gaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw n kabai da ai ngu lam hpe ma, anhte dai ni myit sawn chyeju shakawn ra na hku rai nga ai ngu lam hpe mung dai tsun mayu lu re. Dai rai majaw gaw, lam shagu gaw Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn na she rai nga ai. Ndai gaw grai ahkyak ai hku re. Dai rai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe e Karai Kasang a hkrung ai mungga garan kachyan sa ai lam hta, dai ni ga baw gaw, dai i, shi jaw e hkrung ngu i, dai ni anhte asak hkrung nga ai gaw, yubak mara a majaw hkrung kau nga ai n re. Hkrung u nga na, hkrung kanu tai na hkrung nga ai majaw n re, Karai Kasang a hkrung shangun ai, Karai Kasang a jaw e anhte asak hkrung ai ni rai nga ai, ngu lam hpe e tsun mayu ring. Grau na wa ya, dai ni anhte ndai, dai ni mu lu ai Anhte dai ni hti sai mungga hta e, Kasa laika daw kaba 17 daw kaji 28 hta anhte mu hte maren, kaning rai nme law, shi a jaw e anhte hkrum nga nna shamu shamawt nga ai hte nga pra ga ai. Dai hte maren, anhte hta na ningtam laka ni pyi, anhte mung shi a amyu matu ni rai nga ga ai, ngu nna ga da ai. Ndai mungga, ndai ga gaw kasa Pawlu tsun ai lam rai nga ai ring. Dai ni ndai kasa Pawlu tsun ai mungga ndai hpe anhte jawm myit sa wa ai ten hta e, kasa Pawlu gaw hpa rai na ndai lam hpe e tsun ai, ndai hpe e hpa rai na di tsun a ni ngu lam hpe anhte bai yu ai ten hta e, ndai ga, ndai lam ni hpe tsun ai gaw, kasa Pawlu gaw Athens mare kaw e, ndai tsun dat ai, Athens mare masha ni hpe e tsun dat ai lam rai nga ai. Rai majaw, kasa Pawlu gaw shi gaw, shi a ndai sak hkrung lam hta e, shi gaw grau na Karai Kasang a lata san da ai lam shi rai nga ai hte maren, shi kabu gara ai lam hpe e shi ndai tsun ai rai nga ai. Grau na gaw ya ndai gaw, kadai ni hpe e ndai Athens masha ni hpe tsun ai ta, ndai Kasa laika daw kaba 17 daw kaji 18 hta hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, Epikuri lam hte ndai Stoik lam hpe e hkan nang ai, nga i ndai zawn re masa hta hkan nang ai, dai ten hta nga nga ai, dai ni gaw dai ten hta na ni gaw lawm lawm gaw dai gaw, yawng gaw ndai shanhte a i ra sharawng ai lam hta dai zawn re sak hkrung hkawm sa nga ai ni lam hta, kasa Pawlu gaw Karai Kasang a lam hpe tsun ai. Karai Kasang a lam hpe dai tsun ai majaw gaw, laklai ai hku wora de rai nga ai. Shanhte n na ai u ga. Dai rai majaw gaw, dai kasa Pawlu gaw hpe e ndai di shang na, dai kaw na ni gaw, e, dai nga jang gaw, nanhte i ndai, shanhte a ndai hpung kawng si de e, di shang na, dai de e, woi wa nna, dai jang she tsun yu, nang tsun ai gaw, ndai hpa baw rai ta, maigan ga amyu ni a na ndai makam masham rai nga ni, hpa baw ngu na dai tsun ai. Rai yang she ndai gaw, hpa baw dang a, dai Athens masha ni hku na mung shanhte nat pra i law law amyu myu rai di na di kaw e, shanhte dai gaw hpa baw nga ta nga i ndai, yawng mayawng chye hpan wa Karai Kasang ngu baw tsun ai, ndai ni hpe e dai di tsun na, nanhte dai tsun ai lam kaw na, dai lam hpe sha tsun ai. Ndai gaw, i kaga mi n rai nga ai. Ndai lam hpe tsun ai, ndai madu gaw, i hkrung rawt ai madu re, ngu baw rai di shang na, ndai lam ni hpe tsun ai majaw, tsun dan ai majaw, ndai gaw laklai nga ai, ngu nna ndai lam hpe mu lu ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai kasa Pawlu gaw shanhte hpe tsun dan ai kaw e, ndai hpa baw ni ta nga yang ndai, myit anhte hti mat wa ai mungga hta e i ndai, kaning rai nme law, shi a jaw e anhte hkrung nga nna, shamu shamawt nga ai hte nga pra nga ai, ngu nna ndai lam hpe tsun ai. Dai gaw shi tsun mat wa i ndai daw kaba 17 hpe e bai hti dat yu ai hta, dai kawng si kaw e, dai zawn re myit na tsun ai, ndai i Epikuri lam ndai hpe e hkam la ai ni, Stoik ngu ai ndai masa hpe hkam la ai ni hku na, ndai ni a man kaw e laklai ai, shanhte na matu gaw laklai ai. Rai timung, ndai gaw yawng mayawng a i hpan wa ningsang, chye wa ningtang, Karai Kasang hte seng ai lam ni ndai re ngu na shi tsun dan lu ai lam rai nga ai. Ndai gaw shi, kasa Pawlu gaw shi tsun dan ai ten hta e, grai rai di na, shi atsawm sha rai di na, sang lang dan ai. Kasa Pawlu gaw shi laika chye wa rai nga, shi atsawm sha shi chye sang lang dan ai, chye tsun dan ai wa rai nga. Dai kaw pyi shi a baw dang a, ningtam laka ni pyi nga, ndai, dai ten hta na kabya lingga i dai baw ka ai ni pyi naw, shanhte a baw dang a, anhte mung shi a amyu matu ni rai nga ga ai, nga rai di shang na, pyi tsun ai, ngu rai di shang na, ndai lam hpe e anhte dai mu lu ai hku rai nga. Dai rai majaw, kasa Pawlu gaw ndai ni hpe e tsun dan ai lam hta shi lam yan masum hku na, dai ni anhte mu lu ai mungga kaw na masum hku na dai shi tsun ai hku re. Ndai ni gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, i hkrung nga nna, anhte shi a jaw e anhte hkrung nga nna, hkrung ai, shamu shamawt ai, bai na hpa baw da, nga pra ai, nga ndai lam hpe shi tsun dan ai. Dai rai majaw gaw ya dai ni, shi ndai kasa Pawlu gaw dai ni anhte ndai kamsham ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sa wa lu na matu, makyit mahkai sa wa lu na matu, shi ndai lam yan masum hpe e tsun dan ai lam rai nga. Nambat langai hku na gaw, hpa baw nang nga, shi hta e anhte i, anhte shi a jaw e anhte hkrung nga ai, hkrung ai, asak hkrung ai. Dai ni anhte ndai asak hkrung ai lam hte seng rai di shang na, yawng gaw anhte ndai asak hkrung mayu ai hkrai anhte rai nga. Nang si mayu a ni nga rai di shang na, hkaw kadai sa si mayu na, dai anhte, dai anhte na ga i, dai mani hpa mu, dai byin mu byin wa na hku rai nga, kumhtawn si mat wa na re nga rai di na, sa mat na kumhtawn na si na wa na, dai hkaraw dai ngaw rai di na, nta na gwi bai hkan nang wa n tum, hpang e shing na mu dat na, kachyung apui nang lu ngai kanoi noi si hkyen ai nga wa i, dai gaw rai di shang na, ndai byin ai. Ngu mayu gaw, masha gaw, ngai si na, gwi gwi n hkrit ai gaw rai tim, hpa gaw mi rai tim, anhte i hkrit tsang ai lam gaw nga ai re. Mahti dat yung aka nga i hkra rai di shang na, anhte dai gaw. Ya nkau mi mu hpa rai di shang na i, wora ni asak mu gaw, dai Myen hpunau ni hku na tsun ai ga langai nga, di dani mui dani bai nga i, dai hku rai di shang na, rai timung, dai ni anhte gaw, si ai ngu na anhte dai ni shinggyim masha yawng chye na ai ga hku ga ai mi tsun ai mi rai tim, anhte gaw shinggyim hkumhkrang chyawm me gaw, nhpu n-yun re majaw gaw, dai si na, rai tim, anhte na gaw hpa baw da nga, asak wenyi kaw nnan jaw ya Yehowa Karai Kasang hpang de, ngu na, dai majaw, ndai makoi mayang ai mungga hta, hpung up hpung sara ni, hpungtau ni, sa makoi mayang de hta, ndai ga hpe tsun ai. Ndai lam gaw grai ahkyak ai. Dai re ai majaw gaw, anhte dai Wunpawng myu sha ni hta poi na nat jaw htum hkan ai ni tim hpa baw, oh, katsan ga de ai kaji koi ni de du ai shara de shabawn ai, tsu shabawn ai nga rai di na, anhte ndai tsun ai. Tsu shabawn ai. Ndai lam gaw, dai ni wenyi, asak wenyi ngu gaw, n mat ai, n htum ai, ngu nga ai. Kaga ni a makam masham hta, ndai prat hta, masha byin yang ya na prat hta, hpa baw byin na, n chye tsun ai. Nga ni ndai gaw, kaja ai galaw yang, kaja ai hku nga gaw rai di na, anhte ndai tsun shajang ai hku rai nga ai. Rai sa, dai ni anhte ndai asak hkrung lu na lam hta e anhte i, yawng anhte chye Karai Kasang shinggyim masha hpe hpan nnan da ai, nsoi nsa bang da ya ai. Dai kaw na anhte shinggyim masha ni gaw, a baw da nga, yubak mara galaw ai, yubak i, Karai Kasang dai hkum di, dai hkum galaw ngu lam hpe e, dai galaw majaw, yubak mara lu ai, ngu na anhte yawng anhte hkam la. Dai hku na anhte i original sin ngu na anhte dai hku tsun ai. Rai sa, dai hku na mung rai sa. Ga mi hku na mung hpa baw da nga shinggyim masha ngu na gaw, anhte dai majaw tsun ai i, chye nga ninglen, n chye nga ninglen, သိစိတ်, မသိစိတ် ngu rai di shang na, ndai anhte shut byin ai lam ni anhte byin ai hku rai nga. Na hkum, ndai nye hkum she re ngai, pai ai ngai ngu di na, nang n seng ai, Karai Kasang hpe re, nang ndai hkum hpe ata nang hprut ngu di dat ai, nang hkrai nang wora di shang na, akawk la ai, ahkawk la ai, ndai gaw nang Karai Kasang a hkumhkrang hpe nang jahten sharun ai rai nga, dai mung nang dai si na a mara rai nga. Ndai nye hkum hpe re nga di na, nang lu bang tik tik, kaga lam ni sha bang tik tik rai di yang, ndai mung hten wa ai lam de sha rai nga. Hten wa ai lam de byin hte, dai re majaw gaw, shinggyim masha ngu gaw, yubak mara hte lawt kawt ai masha kadai n nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte, Madu Yesu Hkristu sha n nga yang, n rai yang gaw, anhte gaw yubak ningsin hta e, anhte gaw shut hpyit lam dam ai hta, anhte dai kaw she anhte lup mat wa na, hten mat wa na, za mat wa na lam rai nga ai re. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe grai tsawra ai majaw, yubak mara lu ai shi tsun, dai, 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 dai hku, dai re majaw gaw, nanhte yubak lu ai tim, nan, ndai ni hpe hpa baw da nga, Madu Kasha shingtai hpe e mungkan ga de dat nna, hkye mu wai la ai lam gaw, ndai lam ni mung hpa baw da nga, Madu Yesu Hkristu a jaw e anhte dai hkrung ai lam ni rai nga ai re. Rai majaw gaw, dai ni anhte myit hta tsun ai, dai shut hpyit lam dam ai ni, anhte mara galaw ai, mara nga ai ni, anhte i byin chye, mara masha wa hpe e, I, n hkrup n kaja ai hku rai tinang, myit sai, maw sai, galaw sai, masu sai, magaw sai, nga baw zawn ai ni dai rai nga. Ya hte na bat anhte mungga, anhte yin dai promise ngu ndai ga sadi ni hta n hkan n sa yang, ndai mung anhte dai shut ai lam rai nga. Anhte ndai zawn re lam ni gaw, anhte hta e, dai re majaw gaw, Yesu Hkristu sha n rai yang gaw, Yesu Hkristu sha n lawm yang gaw, anhte hta e, ndai lam kaw na gara hku mung lawt kawt na n nga ai, ngu lam hpe tsun. Ndai lam hpe e mung, kasa Pawlu gaw myit na tsun ai, dai hpung kawng si kaw tsun ai rai nga. Dai tsun ai re majaw gaw, ya dai ni, anhte dai langai hkrai hkut na mung, ya dai ni bai myit yu ra ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu sha n rai yang, Yesu Hkristu sha n rai yang gaw, anhte langai hkrai hkut na, Madu Yesu Hkristu hpe gade kam ai, kamsham ai ngu lam ndai, anhte myit ra na re. Dai ni anhte asak hkrung lam hta amyu myu rai di jang na, asak hkrung hkawm sa ai ten hta, kalang lang kamsham hte galai kau ai baw zawn re ni anhte nga chye. Makam masham hta anhte n manoi manat ai zawn re ni nga chye. Ahtung hku na anhte galaw ai lam nga chye. Re, ndai ni hpe, dai ni anhte bai myit yu ra na lam rai nga ai re. Dai re majaw gaw, ya hta tsun ai, Adam yan Ewa a shut hpyit ai yubak mara ni a jaw e, dai ni anhte hta mung i, yubak mara byin ai, yubak mara lu ai ni hkrai re, ya na tsun ai, ya pyi anhte hta ai i, mara anhte lu ai, anhte naw matut na anhte i ndai tsun ai galaw ai amyu myu rai di jang na nga ai, rai timung, ndai lam ni mahkra hpe gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkrung nga lu na matu, ahkrung nga lu na matu, shi anhte a matu mahkra shi la kau ya ai. Ndai hpe dai ni anhte Yesu Hkristu kaw ap ga nga rai di jang na, anhte dai tsun ai, lang lang anhte ap ai lam de ai rai tim, anhte nan hkan galaw jang she, nga baw zawn re mung anhte dai byin wa chye ai shaloi, grau na gaw anhte kanu kawa ni, anhte ma byin chye, kanu kawa ni kashu kasha ni hpe byin shangun mayu lam hkrai rai di jang na, rai di na, Karai Kasang kaw mung kyu hpyi, tinang nan ngut ai di jang na he, ngai galaw jang she mai na sai nga baw, rai di na, anhte ndai byin chye hku rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe e, i marai langai hkrai hpe nang ngai nga na, rai di jang na langai hkrai hpe e, Karai Kasang gaw lam woi ya nga ai, chyeju mung jaw ya nga ai, anhte hpe matsun madun ai lam ni mung anhte hpe chye ai. Langai hkrai, langai hte langai a sak hkrung lam hta Karai Kasang htawng madun ai, tsun dan ai lam ni anhte n bung ai, langai hte langai. Ndai wa hpe gaw gara hku htawng madun dan ai, ndai wa hpe gaw gara hku tsun dan ai ngu lam anhte n bung na re. Timung, dai ni anhte ahkrung nga ai gaw, Karai Kasang a jaw e, shi a jaw e, anhte ndai hkrung ai lam rai nga re. Rai sa, bai langai gaw Madu, dai kasa Pawlu gaw hpa baw bai tsun da nga, ndai shamu shamawt ai nga rai di jang na i, hkrung nga ai, shamu shamawt nga ai, move nga i, move. Ndai move ngu ai, shamu shamawt ai ngu ndai lam ma anhte ndai grai ahkyak ai hku rai nga. Shamu shamawt ai lam n nga ai ngu rai sai kaw na gaw, ndai gaw hpa baw da nga, dead ngu ai ndai si ai lam rai nga, shamu shamawt ai lam n nga ai. Dai ni dai gaw hpa baw kasa Pawlu gaw hpa baw tsun na ni nga, dai ni anhte hkrung ai, shamu shamawt lu nga ai, shamu shamawt nga ai ngu lam hpe tsun ai hta, dai ni anhte langai hkrai kaw na gaw hpa baw da, kamsham ai Hkristan masha ni kaw na gaw, dai ni anhte ndai Hkristan makam masham, Hkristan sak hkrung lam hta ngang ngang kang kang sha n tsap ai rai yang gaw, ndai gaw si nga ngu, chyum rai nga. Dai re majaw, anhte langai hkrai anhte dai ni bai myit yu ra nga, anhte langai hkrai kaw na ndai Hkristan sak hkrung lam, Christian life, Hkristan a sak hkrung lam hta e anhte dai ni kaja nan ngang ngang kang kang anhte tsap nga ni? Ga san kaba rai nga ai. Kasa Pawlu dai ni anhte hpe bai myit shangun ai lam ndai jaw ai hku rai nga ai. Dai majaw, anhte ya ndai myit na tsun ai, hpa mung anhte shamu shamawt ai, move ngu ai nbyin sha, ngai gaw Hkristan re, kamsham ai wa re, ngu nna Dai hku sha nga taw nga jang gaw, ndai gaw hpa baw ta nga, hkrung nga timung, si nga hte maren n nga ai. Kalang lang anhte Golem jawn ai, Golem htau na i dai, ti sha, shing rai yang anhte u jem hkan ai, anhte dai machine ntsa kaw e lam hkawm ai le i, lam hkawm ai ten hta, nang gaw dai kaw e ti shang na rai ti na ting, dai kaw jak kre a jaw e sha, dai wora ti rai nga. Rai timung, dai kaw na n htawt nga gaw, Golem hpe ma, Golem e nang tau htau na dai hku ti shang na, nang kahpye ai galaw wora ti nga, rai timung, hpa baw ta nga, shamu shamat ai sa mat wa ai lam n nga ai, inertia ngu na in dai, physics သဘောတရား hkan gaw ndai sharin ai lam ni anhte nga ai re. Lama wa dai ni nang ngai nga, anhte kamsham ai ni hku na gaw, Hkristan sak hkrung lam, Hkristan a arawn alai hku rai ti jang na, anhte dai hku sha i, hpa n di sha, dai hku sha zim sha nga ai rai nga ni? Bai na anhte langai hpa baw ta nga, Karai Kasang a mungga ni hpe anhte shani shagu hkam la ai, ti shang na hkam la ai lam hku sha nga ai. Bai dai hpe e anhte bai kri ai lam, jai lang ai lam, dai kaga mi nga nga ni? Lama wa anhte dai kri ai lam, jai lang ai lam n nga nga jang gaw, anhte Hkristan rai timung, anhte gaw si nga ai, move n byin ai lam rai nga ai, ngu lam hpe e mu lu ai hku re. Ya mi hta tsun ai, Karai Kasang a mungga hpe hkam la sai, di shang ai, ndai hpe bai garan kachyan ai zawn re ni, bai tsun dan ai baw zawn re ni nga ni? Shing rai yang anhte dai hku sha zim taw nga ni? Bai myit yu ra ai lam law law nga ai re. Bai nan dai, dai ni anhte, ndai nawku jawng de sa ai, nawku ai shara de, nawku htingnu de anhte sa ai, sa nna bai wa ai, ngu hte rai ti shang, ndai gaw Hkristan a sak hkrung lam a sha rai nga ni? Ya dai re majaw gaw, ya dai Hkristan sak hkrung lam hte seng rai ti shang na, ndai myit na tsun ai, kri na matu, hkawm na matu, sa na matu, move ngu ai ndai, shamu shamawt ra ai, ngu lam hpe tsun ai. Ndai hpe Madu Yesu Hkristu mung dai tsun ai, shi sape ni hpe e, shi gaw sumsing mungdan de bai lung mat wa na ten hta e, shi sape ni hpe tsun ai, nanhte i mungkan htum hkra, shi a sape shatai wa kasha chyoi pra ai wenyi hta e baptisma jaw u, nga na ndai tsun ai. Ndai gaw anhte shamu shamawt na lam ni, asak hkrung jang gaw shamu shamawt ai, ngu ai lam rai nga. Dai majaw, ya ndai nawku hpung nkau mi gaw, hpa baw ta nga ndai, dead ngu ai gaw i, byin wa. Hpa rai na ta nga ndai, anhte gaw dai nawku hpung kaw na i dai zawn de galaw ra ai, tsun ra ai, di ra ai lam n nga ai. Dai rai sa, dai ni anhte ndai nawku hpung langai hta shamu shamawt ai lam, galaw ai lam dai di shang na, matut na pru sa wa ai ngu de ai, ndai de, ma hkrai anhte ndai du ra ai rai nga. Ndai gaw, hpa baw ta nga yang gaw, Hkristan sak hkrung lam hta anhte gaw tsap taw nga ai, nan taw nga ai, si mat ai lam n re sha, ndai move gaw, kasa Pawlu gaw ndai hpe tsun ai lam rai nga ai re. Bai na ndai, dai ni anhte nawku jawng de sa ai, myit na tsun ai, kanawn masum ai, kalang lang ai dai tsun ai i, nawku jawng gaw anhte du ai ten hta, tinang makau kaw kadai dung ai anhte ma n chye wa, n chye i, n chye na dai hku de, dai majaw, rawt tsap na myit na zawn de, shakram ga, ngu rai di na zawn, buga de mung ngai dai hpe e galaw ai, shakram ra ai. Ya anhte ndai kaw aten, anhte hkan shachyut ai aten ni amyu myu i rai di shang na anhte dai hte byin shangun mayu ai gaw, nawku hpung re nhpang shi yang, anhte sara ni nan mung, hpungtau ni nan mung, hpung a ningbaw ningla ni nan mung, stand by. Minit 30 kaw na nau du nna, dai gaw anhte i hkap shakram la ai zawn re ni, ndai hte rai di na, anhte ndai di, ndai gaw shamu shamawt wa na lam matu, anhte ya ndai aten kashun ai e, dai majaw, Karai Kasang hpe na aten htam shi, aten ma jaw u, ngu na tsun mayu ai. Anhte n chye hkat wa, n dum wa ai rai di shang, dai rai majaw gaw, ndai shiga ai, myit lahai a hpoi, fellowship gaw, ndai ma hkrung ai Hkristan a sak hkrung lam hta, ndai langai ma lawm ai re. akyu hpyi ya hkat ai lam, ndai ni, matut na hpa baw da nga yang, anhte ndai, bai nan dai sasana magam bungli hta e myit lawm ra ai, ngu lam i, ndai ni anhte ndai galaw ra. Nawku hpung gaw company n re ai, kaga ndai kaga institution nga n re ai, anhte gaw faith hte seng ai, makam masham hte seng ai, dai lam re majaw, dai ni ndai kasa Pawlu tsun ai move ngu ai, shamu shamawt na lam gaw ndai rai nga ai. Ndai hta anhte yawng gaw shang lawm ra ai lam rai nga ai. Rim. Matut na anhte bai yu ai dan hta e, dai ni i myit na tsun ai, Hkristan sak hkrung lam hta anhte shamu shamawt ai lam n nga ai jang gaw, ndai gaw si ai lam hta rai nga ai. Langai gaw, lama wa nang Hkristan kamsham ai masha re ai ngu re yang gaw, anhte gaw hpa baw da nga ndai, English ga march ngu i, rawt ra ai, marching ngu na anhte tsun ai i, bai marching ngu sai kaw na gaw, lat madum sum pyi na lat dung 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 ngu rai jang gaw, lat hpa baw yu nga ai ni pyi lat gaw lat right right ngu rai rai timung na, ndai rai nga, march, anhte marching, kamsham ai Hkristan rai yang, dai hku shamu shamawt ra nga ga ai. Lang dai majaw, wora di tsun ai, ni hpam dai kaw tsun ai i le, hpyen dap hpyen la ni kaw tsun ai da, Myen hku tsun ma ai le, ye maw, tsa la chi la nga, ha, moi tsa ma a shi la nga, kau ne, kau ne, sen lo nga, ye maw, ei la chi la, ha, ei ma a shi la, wo bui ya nga, ha, ne kau ne, sen lo, sen lo, ke, ye maw, a lo lo me, kau kai de, bu ji nga e, ya anhte, ndai hte n du na anhte ra. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan anhte de grai rawt ga, galaw ga, di ga ngu rai tina, dai ni KCPC buga hpung gaw, dai ni jahpan hku yu yang gaw, ama ni du hkra anhte lawm ai rai jang gaw, 300 jan dang anhte nga. Ndai gaw, hpa baw da nga, dai ni Karai Kasang, ndai Japan mungdan kaw e buga hpung langai hku na gaw de ai lam gaw, lama mi gaw nga ai gaw, ngai gaw ndai nan du ai kaw na ngai hte tsun ai, ya wa na ten na ni wa sai. Ndai hpe gaw, tsun nga na hta rai nga, hpung masha ni kaw mung ndai tsun ra na rai. Karai Kasang ndai Japan ga de du shangun ai gaw, something, lama mi, na matu Karai Kasang yaw shadawng shada ai. Nye wenyi hta hkawn hkrang ai gaw, anhte Wunpawng myu sha ni nga ai, wo India ga de nga nga ai Wunpawng myu sha ni, kaga Karai Kasang hpe n chye ai lam hpe hta makam masham hta hkan nang nga ai, nga ai. Dai ni dai hpe ma i, dai ni anhte gaw move ngu ai, kri ai, hkrung ai, shamu shamawt ai, buga hpung, hkum dep shagu, kundung hku rai ra ai re, ngu lam hpe tsun yu re. Dai rai majaw, march, ayan na i, anhte na gaw rawt ai, marching forward, shawng de, ngu rai timung na, anhte ndai, lang lang anhte na ndai, ya nawku hpung a, ndai lam ni anhte ndai tsun ai i, anhte a motto ngu ai ndai lam ni anhte nga ya ndai, dai ning na anhte na motto, songbook de i, ndai gaw, hpa baw da nga, anhte yawng hte Mahte daw kaba 6, daw kaji 33 ndai program hta lawm ai. Dai gaw e, shawng tam, shi mungdan hte dinghpring lam, kahtap jaw na dai nlang. Ya anhte gaw hpa baw da, kahtap jaw na dai nlang, dai de shawng du ai. Wa chye ai, shinggyim masha ni hta. Shawng tam, first priority, shawng nan dai di ra na gaw, shi mungdan hte shi dinghpring lam ngu na, ndai hpe e di. Anhte gaw shawng kaw na bai, na a sumhting ra hpe, jat u nga i, hpyen jat u nga, ndai gaw madung ba, law law ndai gaw shamu shamawt ai maga de sa wa na matu, ndai hpe tsun ai gaw re, myit na tsun ai gaw, myit na mani hpa tsun ai hta, wunji gawng kai de, sara e bawm chyi ai, a gaw, rai jang gaw, anhte dai n rai nga. Dai ni, ndai lam hpe anhte move ngu ai ndai de sa ra ai re. Rai sa, gara hku move bai anhte ndai di na hta e, bai yu ai hta, anhte ndai kamsham ai Hkristan ni gaw da, anhte a Madu Yesu Hkristu zawn, like a master, Madu Yesu Hkristu zawn, anhte sak hkrung hkawm sa ra na re. Ndai gaw hpa baw ta nga, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpa baw galaw wa, Yesu Hkristu zawn hkawm sa na ngu rai di shang na, de ten hta hpa baw galaw ra ai ngu lam hte, anhte dai mu lu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpa baw galaw a ni? Madu Yesu Hkristu a ndai ministry, sasana magam bungli ni lam hta hkye la na lam hpe dai shi sa ai, shagrit shanem na sa ai, sharin achyin ai lam. Sharin achyin ai lam hpe galaw ai, machyi makaw ni hpe shamai shatsai ai lam hpe e dai galaw ai, matse labye ni hpe e shi gaw ndai e, gawt shalet ai ndai lam ni hpe e galaw ai, law law lam law law hpe galaw ai, ndai zawn re galaw ai ten hta e, amyu myu rai di shang na, dai ten hta na makam masham ni mung amyu myu rai di na tsun ai. Yuda htung tara nga ai hte maren, shut hpyit ai masha nga jang, dai hpe e, nung hte kabai sat ma ai. Ya dai ni kaga, makam masham hpung ni mu dai naw galaw nga, anhte Facebook hkan e, internet hkan e anhte mu ai. Madu Yesu Hkristu hpe mu dai di shang na, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang gaw tsawra myit nga na ndai tsun. Tsawra myit re nga jang gaw, gade ram myit tsawra myit lu galaw na, nang ra hkaw rai di na, Yesu nan mung Yuda masha rai majaw gaw, Yuda htung dai hkaw rai na re ngu na, dai di shang na shi a, kai, shawa num langai hpe, ndai wa gaw dai hku, dai hku, bla bla bla. Dai re. Gang wa, woi sa wa, yawng a ta kaw nlung, Yuda htung a nga ai hte maren, nlung hte bai sat ra. Yesu tsin sha nga. Rai sa, shi mara law mu rai sai. Mara n lu ai wa, nlung hte shawng kabai mu, nga sha yu yin yu ai dai tsun. Nlung buk, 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 dai nung wa hpe kabai ai n re, tinang gaw gaw jahkrat gaw, ndai rai nga ai. Ndai gaw hpa, Madu Yesu Hkristu galaw ai lam, shi hpe e, ndai, hpa da nga, mara tam ai hpaw zawn dai ni, dai ni, ndai nga, rim. Ya dai ni matut na hpa da nga, Madu Yesu Hkristu matsan mayan ni hpe e, anhte jaw mu nga rai di shang na, anhte dai tsun ai, poi daw sha ai ten hta, matsan mayan ni gaw nanhte hte rau naw rai nga na, ndai ni hpe e yu ra ai, ngu rai di shang na, anhte dai. Dai ni ndai magam bungli ni hpe anhte nga ni, na htingbu wa hpe nang tsawra ra ai, ngu na ndai di tsun ai. Dai ni ndai gaw, hpa da nga, anhte Hkristan ni hku na ndai mu ngu ai ndai byin na matu, ndai de shamu shamawt na matu, ndai lam gaw, dai ni anhte ahkyak nga ai rim. Dai ni buga hpung, nawku hpung ngu nna byin tai wa ai ten hta e, dai ni anhte gaw Hkristan sak hkrung lam a matu anhte ndai di, anhte hkaja ra ai, i ndai makam masham hta sharin achyin ai lam anhte di ra. Ya dai ni dai buga hpung hta sharin achyin ai lam hta anhte magam gun ni a nung ra ai lam mung nga na sai, n chye sharin dan, n chye tsun dan na mung rai na sai. Nawku hpung gaw anhte sharin achyin na kyu hpyi, prayer, bat hpang 6 ya shana de hpung nta kaw galaw ai, bat hpang 1 ya shani Bible study, ya hte ya tsun ai, Chyum laika hte seng na ndai sharin nga ai. Tu ai ni sha anhte i, sum dim nga pru, wa law de 18 du ga ai. Dai kaw na anhte dai yawm mat wa i, hpa majaw chyawm me n chye sai. Bai myit la gaw, anhte sara ni n chye sharin na mu rai sai gaw. Dai bai di na, ndai kaw e, shana de rau ai, aten lu ai ten hta e, bai Chyum laika sharin ga nga yang, gaw anhte n rau na mung rai na re ngu na sha dai hku hta, bai mahtai tam ai hku rai nga, anhte, ndai ladat chyawm tam ra. Ya anhte ndai nawku hpung hta shamu shamawt mat wa na matu gaw, hpung up sara ni, sara ma ni, hpung tau ni, hpung ningbaw ningla ni sha re ai ngu na n rai nga ai. Yawng hta anhte lit nga ai. Yawng hpe shang lawm ra ai, yawng shamu shamawt ra ai. Tinang chye ai hpe ma anhte ndai garan kachyan ai lam anhte ndai di ra. Ndai gaw lam wa shamu shamawt ai lam n nga yang, anhte Jubli mi galaw ga, gumhpraw Jubli mi ndai na, N-ga de, i, ja Jubilee, lungseng Jubilee, tsa ning hpring mi galaw tim, shamu shamawt ai lam n nga jang, it's a dead. Like a dead body. Hkum chyasi hte sha anhte dai mungga ai rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw, shi gaw anhte langai hkrai hpe e, sharin achyin ai mungga ni hpe e, myi hta pra pra mu lu na matu, shi nan ta tup rai di na sharin ai lam ni ndai ni hpe e tsun ai. Dai ni anhte yawng hta e ndai lit nga ai. Langai hpa kaw da nga, kalang ndai i, ndai tsun ga sai ngu. Poi langai galaw ai ten hta e, woi na dai tsun dan ai origin source gaw e, hpa lu yai ne nga ai, di shang na tsun ai. Dai ni poi galaw na nga rai jang, kai dai rai majaw gaw, woi, yang gaw e, yawng nanhte lu sha la sa wa mi. Dai gaw e, shanhte i lu hpa tsa zawn re, dai gaw ora di la wa ri, nga rai di shang na, yawng gaw dai di shang na hai, shanhte na nung gaw dai di tang hai, dai shani, dai shani nga yawng dai gaw wa bang, hpraw, hpraw bang, ngut jang dai gaw di, la langai gaw, masha law law dai ram bang ai gaw, ngai gaw ahka sha sa bang dat na, ahka bang dat na, hpa n chye ai, i, masha 100 ram hta dai di dai jang, hpa n chye ai nga di shang na, dai di shang na, dai ya anhte la sa ai dai hpe di shang na, dai a poi rai sa law, nga rai di na, lu saga law, nga rai di na, yawng lu ai ten hta myi man n sum hten mat ma ai. Bai myit yu ga ai. Mahkra, ahka sha rai. Dai gaw myit jasat. Ndai gaw hpa na dead rai nga. Dai rai majaw ya dai ni anhte i, ndai kasa Pawlu gaw dai kawngsi kaw tsun dat ai hta, Hkristan shamu shamawt ai ngu lam e ndai, shamu lu shi a jaw e, anhte asak hkrung ai, shamu shamawt lu ai, chyam bra ai, ngu na e ndai de tsun wa ai re. Langai gaw anhte hpa baw da nga ndai hpang jahtum hku na gaw, hpa baw rai da nga yang gaw ndai, shamu shamawt nga ga ai hte, nga pra ga ai, Jinghpaw ga gaw nga pra ai, nga i, nga pra ai, nga nga ai, hkrung nga ai, dai gaw hpa baw ra, pra ai, ngu i, pra jat ai, ngu, mwam ya ai, ngu i, law htam nga ai, ndai lam rai nga, ndai gaw hkrung ai a jaw e anhte byin ai hku re. Ya ndai hkrung ai a jaw ngu na ndai tsun yang, anhte myu sha ni kaw pyi, anhte ya dai ni, moi la wa sai ten ni hta na hte, dai ni na population ngu ga, lu u yi ndai pyi n bung wa ai rai lu. Hpa baw nga tsun da, moi na ni gaw, amying shamying yang pyi, ginhtang nga baw e, mying shamying na nga rai di yang pyi, hpa baw moi na ni tsun ai, tsup ni tsup nawn du hkra pyi shamying ra nga e, law ai, daram law ai. Ya dai ni anhte daram rai, malak ngu pyi n nga ai, daram rai wa nga i. Yang gaw meng hpa baw hkun dinghku de ga nga tim pyi anhte tsawmra mi hpang hkrat ai baw tsun ai ni, di jang, ndai ni gaw dai di jang a, ndai i, pra jat ai ngu gaw tsun ai hta, ya dai i dai, myit dum ai lam hpe tsun yu re. Re majaw gaw ya ndai gaw hpa baw da nga, shi hta e, shi a jaw e anhte pra ai, nga pra ai. Ya dai ni, shi a jaw e, dai ni anhte wa majoi shingra kaw na anhte yu wa ai ni, dai ni anhte dai i, anhte a Kachin land de nga ai, dai India de nga ai, China de nga ai, dai kaw na anhte ya panglai rap nna ya anhte mungdan hkun jan de anhte du nga sai. Ndai ni gaw gade ram move byin na i, nga pra na i, dai di, rai tim KCPC chyeju shakawn ai, a matu chyeju shakawn ai. Dai ni, ndai gaw, kashu kasha ni hpe moi ya, moi ninghkan dai sumla kyet ai kaw di shang na, n du n lawm ai ni hte bai ya bai di sawn dat ai ten hta, anhte 90 jan, dang ya anhte rai sai. Ya bai shangai na ni law law nga, praise the Lord. Masha law law nga rai sha sha, ndai ha, ndai matut nam anhte ndai Karai Kasang a yaw shadawng ai shara de i, ndai de mung anhte ndai du ra na re. Ndai zawn re, tinang nga pra sa wa na lam hta, hpa baw ra ni nga, rooted and grounded ngu ndai i, root. Anhte ndai shi na ndai aru jung ai ngu i, ndai rooted, aru jung ai ngu ndai grai hkyak ai hku rai nga. Ya anhte ndai hpun nkau mi aru tsun re ni, anhte yu ai ten hta aru grai nga nngai. Anhte dai but hkai de na, ndai nkau mi de hparang sha ga na rai, nkau mi hparang. Yu dat jang shi ntsa kaw a, aye alap ni hkraw taw nga sai zawn ai marai tim, bai gang shaw dat jang shi aru wa, lat ngu de tsawmra mi galu hkra rai di na rai, ngang gang ai. Shi n si mat ai. Yang nkau mi ma baw dang nga, yu grai tsawm ai, wora di shang na, aru gaw hpa n nga taw nga. Dai jang hpe ndai gaw hpa baw dang nga, shi hta e n hkam hta, jahkring hta hten mat wa ai zawn re ni, ndai byin re. Rai tim, ndai zawn re myit a, ndai gaw anhte ndai ga shadawn ndai hpun hkai mai hta yu ai lam hta, bai nan ndai gaw hpa baw ground ngu ai ndai, aga ma grai ahkyak ai hku rai nga. Dai lam jaw mungga hta mung dai tsun dan da ai, i, ndai ali gat ai wa, hkai tum gat ai, i, dai gat dat ai ten hta e, nkau mi gaw lam ntsa hkrat ai, nkau mi gaw lam makau ai hkrat ai, nkau mi gaw sumngum ai hkrat ai, nkau mi gaw kaja ai ga kaw hkrat ai, ndai lam ni rai nga. Ndai gaw di rai majaw, dai ni anhte ndai ground ngu ai ndai. Ya dai ni anhte langai hkrai la, KCPC gaw gara kaw hkrat nga ai ngu, dai ni anhte ndai hpe ma anhte yu ra na re. Dai hta ka KCPC ngu hta mi naw, grai wora di na, anhte langai hkrai hku nna, ngai gara zawn re aga kaw hkrat ai ni, gara zawn re ground kaw hkrat ai ni, auto lam ntsa kaw hta u ni sha kau na, lam kau kaw hkrat jang kaga i kabye kau na, baw zawn re di na, ndai de rai. Ju sumngum kata kaw hkrat ai rai jang, lu kaba na matu n loi ai, kaja ai ga kaw hkrat jang gaw, hkrak rai di na rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai hku na mung, ndai ali gat ai lam hta e, myit na tsun ai ground. Wa nlung ntsa kaw hkrat jang, shi gara hku mung ndai root, shi a aru gara hku mung n jung lu ai. Aga ji sha kaw nga ai kaw ya, ahkring nga rai na rai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ndai lam hpe e, dai ni anhte mu ra na ring. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte, dai ni langai hkrai anhte hta e hkam la ai lam, hkap la ai lam, anhte hta e, i, ndai ga hpun sau, ga nga tim pyi naw, hpa baw dang a shi a, ndai myi awza ngu ndai, hpun sau ndai, grai ahkyak ai hku rai nga. Dai jang she ba, dai majaw anhte sharin achyin ai majaw, sharin achyin garan kajan ai lam hta ra rawng ai lam anhte nga na. Rai tim, grau mai kaja ai zawn re, anhte na hpa baw, Bible study zawn re ni, myit na zawn re, anhte sharin achyin ai gaw zawn re ni gaw, jawm ningmu ni hte rai di na, tsun rai di na, anhte ndai hte sa wa ra ai rai nga. Ya dai ni nga yang gaw, ndai prat gaw, rau na ndai ITH ngu ai ndai knowledge age, ITH ngu na ndai information technology age ndai zawn de ten hta e, gaw grau na anhte hkaja na lam ma law law anhte nga. Sara ni tsun ai, di na, nau tang n dung ai, madat na ga, an di na madat na anhte di na nga ai shang lawm ai sha gaw, ndai rai na re. Rai sa, hpa baw mi rai tim, myit na tsun ai, root hte ground ngu ndai gaw ahkyak ai hku re. Dai majaw gaw, chyum mungga hta e tsun dan da, Yawhan hta tsun dan da i, Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai i, ngai gaw tsabyi rai nga ai, Madu gaw i, Wa Karai Kasang i nga, I'm vineyard nga i, I'm vine nga i, tsabyi ru rai nga ai, nga Yesu Hkristu gaw tsun ai. Dai gaw aru n ru ai ni gaw shanhte gaw krum kau ai lam hte, wan kaw bai bang kau ai lam hte rai na re. Rai majaw gaw, ya ndai lam gaw, dai ni anhte ngang kang lu na matu, aru jung na matu gaw, anhte hta ndai byin na matu gaw, Madu Yesu Hkristu shi chyu sha rai nga. Dai rai majaw gaw, kasa Pawlu gaw hpa baw dang nga, shi a jaw e anhte hkrung nga ai na, anhte shamu shamawt nga ai na, anhte nga pra nga ai na. Dai lagu kaw gaw, myit na tsun ai, ningtam ni i, lata ni, dai laika ka ai, kabya lingga nga baw ni du hkra, dai gaw shakawn lam nga ai, nga ai. Ya dai ni, anhte langai hkrai hku na mung, dai ni bai myit yu ra ai lam rai nga ai. Kasa Pawlu gaw dai, myit na tsun ai, Athens mare kaw e, Athens masha ni dai kaw e tsun dan ai lam hta shi kwi kwi tsun, wora ni grai de jang nga, ndai lam rai nga. Dai ni anhte ndai lam hpe, dai ni anhte langai hkrai hku na shawng hkam la ra na re. Matut na, Karai Kasang gaw anhte hpe shamu shamawt na matu, anhte hpe ahkaw ahkang ni jaw tawn da ai, tsun matsun marai lam ni nga, ndai hpe dai ni anhte hkan nang hkan sa ra nga ai re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte asak n kaji saga ai, Shinggyim hkumhkrang kaw na mung asak n kaji sai ni anhte re, ni hte ni anhte rawt jat galu kaba wa ai. Dai i, hkrung ai hkring nga ai nga gaw anhte n re ai. Langai nga kaw dang a, buga hpung ngu na gaw de wa ai, dai di ai ya anhte gade na yang 25 ning de anhte rai wa na sai. Anhte mature, maturity ngu ai, anhte ndai sa wa sai. Kung ai, kung jang she, hkai n mai ni hpe anhte yawng hkai ga na re, i, n kung ai hkai n mai hpe nang sa hkai yang dai si mat wa na, yen mat wa na, kung sai kaw na hpe she la na anhte dai di ai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte dai KCBC hte hpung masha ni, nna anhte gaw kung ai i buga hpung, kung ai hkum dek shagu, kung ai kundung hku shagu hku rai timung na, kung ai ali lai rai rai timung na, matut na anhte shamu shamat ai, shawng lam de sa ai, nga pra ai, rawt jat ai, galu kaba wa ai lam de rai timung na, anhte myit masin praw lawang hkyen lajang let anhte hkawm sa ga, ngu na, dai ni dai tsun gun jaw mayu re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya hte ngwi pyaw simsa ai lam gaw, tutnawng e anga nga u ga law. Amen. Shi a, shi jaw e hkrum ai ga baw hte e, hkrum ai mungga hpe e, hkam hkam ya ai, shi hte raba ai, ya ten hta e, myit masin hkyen lajang let, gun sa ai hpe e, hta shinggyim na lam ten rai nga e, dai dan hte ten hta e, ramma ni gun na ai, hkrum hkrum ga na e.